Subhanallah, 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 Subhanallah. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, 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 Subhanallah. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Syai'ulillahi lana lahumul Fatihah. Thumma ila ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati ajma'in wal ulama'i lamilin wal awliya'i shalihin wal musannifin al mukhlasin wal mufassirin al muhaddithin mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin. Thumma ila al malaikatil muqarrabin khususan ila sultanin awliya' Syekh Abdul Qadir al Jilani radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nakhussu ila jami' arwahil awliya ila subhanahu wa ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha bakhriha khususan ila arwahil awliya tis'a wa usulihim wa furu'ihim. Wa nakhussu ila jami' arwahi sahibi hadzal qaryah wa usulihim wa furu'ihim anna Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabil Ummi Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ila jami' arwahi aba'ana wa ummahatina wa jaddina jadadina wa syaikhina wa usulina wa furmina lil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ghafarallahu dhunubahum. Al-Fatihah. Maila hajatina wa hajatikum sahil umurana ya Allah fi umri dunyana wa akhiratana wa hasil maqasidana wa ballighna indaka ya Rabbana ya ilana wa taqdi lana kulla hajatin fihi ma ya Allah bisirril Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, para jamaah, alhamdulillah kepanggih malih. Pinten wulan mboten ngaos niki? Tang wulan ya. 4 bulan karena di lockdown kita tidak ngaji. Malam ini kita mulai lagi kajian tauhid, kitabnya Nashaikhud Diniyah yang baru 3 kali insya Allah kita mulai ngaji awal sampai kemudian libur, dan alhamdulillah sekarang sudah mulai ngaji lagi. Mudah-mudahan yang pertama Allah berikan selalu kesehatan pada kita, amin. Kesempatan, kekuatan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngatah-ngatahaken ibadah, amal solih, dan mudah-mudahan ilmu kita ini selalu bertambah dan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala
dan Allah jadikan ilmu kita ini maslahat, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan pada junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Alhamdulillah, sebab ngajinya baru kita kemarin bahasan tentang bismillah yang pertama, yang kedua bahasan tentang la haula wala quwata illa billah, kemudian yang ketiga subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Gampang nih tenane. Sing ngaji pun tahun-tahunan kula supe teng masjid-masjid niku. Itu tuh endi wingi. Karena hampir semua masjid sudah mulai semuanya. Hampir semua masjid sudah rutinan mulai kemarin minggu awal dari bulan Juli ini. Kalau terusakan matan dari kitab Nashihut Diniyah, mangke diamini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ja'ala ad-da'wata ilal huda wad-dilalata 'alal khairi wan nasihata lil muslimina min afdhalil qurbati wa arfa'id darajati wa ahammil muhimmati fid din. Telung baris. Alhamdulillah utawi sakabehing puji iku lillah. Alhamdulillah utawi kabehing puji iku lillah, tetep keduwe Allah Rabbil Alamina, kang mengerani, kang ngatur kabeh al alamina sakabehing alam, alladzi kan dadekake sapa Allah, alladzi ja'ala kang dadekake sapa Allah ad-da'wata ing dakwah, tegese ajak ilal huda marang pituduh. Jadi Imam atau Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad meneruskan muqaddimah kitab ini dengan membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladzi ja'ala da'wata ilal huda wad dilalata lan nuduhake alal khairi marang kebagusan wan nasihata lan mituturi nasihati lil muslimin marang wong Islam min afdhalil qurbati saking luweh utamane al qurbati piro-piro amal kang ngeparkake sapa sing amal marang Allah Subhanahu wa taala wa arfa'id darajati lan luweh ngunggahake ngeluhurake apa ad-darajati piro-piro derajat wa hamil muhimmati lan luwe gatine, luwe perhatiane al muhimmati piro-piro perhatian, piro-piro semangat, piro-piro karep fitini ing dalem piro-piro ilmu agama. Dari 3 baris niki ada beberapa kata kunci. Yang pertama adalah dakwah ilal huda. Kula lan panjenengan sedaya niki nek krungu istilah dakwah, terus Gusti Allah ndadosaken dakwah itu menuju al-huda, petunjuk. Sapa sing dakwah itu mesti nuduhno ke arah wadilalata alal khair. Kata kunci yang kedua, ada al khair, ada al-huda. Nah, huda saderenge kula matur huda atau petunjuk adalah dakwah. Dakwah ini sebetulnya kalau kita berpikiran bahwa itu tugas dan tanggung jawab para kiai, para ustad, para dai, para mubalik niki keliru. Sedaya niki enggak ada kewajiban yang wajibnya itu fardhu ain. Napa Pak? Napa fardhu ain niku? Kabeh wong duwe kewajiban dakwah. Suami mendakwai istrinya, anaknya,
keluarga mendakwai keluarga yang lain, tetangga, teman dan lain sebagainya, dan semuanya punya kewajiban dakwah. Makanya Rasulullah dawuh balighu anni walau ayat. Yang didakwahkan itu adalah ayat-ayat Al-Qur'an, kebenaran. Makanya nek pengen dakwah iku jejeg kudu sinaune gak leren gak tahu sinau maring no dakwah ya Allah. Hah? Hadise gak ngerti, Quran ayate gak paham, mari ngono ngandani koncone, tonggone dan lain sebagainya. Maka ini bisa keliru, kesasar. Jadi inilah yang dikatakan dakwah. Dan dakwah itu tidak harus selalu menggunakan mau'idotul hasanah. Mau'idoh itu pitutur, hasanah itu kang bagus. Mau'idotul hasanah itu pitutur sing apik. Tidak menggunakan cara-cara seperti ini saja. Ada orang dakwah itu bukan menggunakan ilmu nasihat seperti kita baca kitab, tetapi menggunakan hartanya. Ini saged dakwah niku. Kira-kira wong dikandani ilmu ngaji kitab karo dikei mangan bendino manutan sing ndi? Sing dikei mangan apa sing dituturi? Ayo. Kira-kira nek wong wangel ditotok iku murup. Modele wong koyo ngene dikandani ku malah ngeyel. Kon gak usah dalil kon. Kon gak usah dalil kon. Gak usah ceramah kon. Tapi nek dikei panganan leren meneng anteng tek. Terus sampean bendino ngekei panganan. Kira-kira butuh waktu pirang wulan wong ku lulut nang sampean. Mau manut nang sampean. Oh gak sembahyang, gak tau poso. Ya, tapi 3 wulan sampean keimangan terus, sarapan terus. Ya, terus pokoknya sarapannya deh, meni rawon, meni mana pecel, wah enak-enak pokoknya, ngono. Wah akhirnya teko terus, benesok sarapan sampean terus, ya, engkau dur ini ya. Oh siap. Tengku di bah, sembayang. Kira-kira gelem sembahyang enggak? Lah itu dakwah. Bil mal. Kalau bil ilmi, dengan ilmu jenengan harus sinau. Itu syaratnya. Tapi kalau bil mal, sapa sing gak duwe duit? Kabeh duwe duit kan? Gak ada kan? Titik-titik ya duwe lah. Nek nukokno wong sego sak piring iso lah. Bisa, itu dakwah. Kanjeng Maulana Ishaq itu dakwahnya bukan dengan ilmu. Dakwahnya tidak dengan ilmu, tapi dengan tabib, pengobatan. Maulana Ishaq, ayahnya Kanjeng Sunan Giri. Jenengan nanti pirsa krungu cerita nek Nyai Sekar Dadun itu putrinya Raja Blambangan. Raja Blambangan itu jenenge Minak Sembuyu, pati jenenge Bajil Sengoro, loro ditambani tabib resi tekon diai gak iso waras, akhire gawe sayembara sing iso marasno anake bakalan dinikahno karo anake. Kanjeng Maulana Ishaq sedang melakukan munajat bertapa di Gunung Gresik. Nah, ada resi yang ngasih tahu kepada raja bahwa di sana ada seorang pertapa namanya Ishaq. Ishaq ini dari Timur Tengah, bukan dari Jawa, dan dia ahli dalam pengobatan. Disusul karo patih sak rombongane berkuda dari Blambangan Banyuwangi. Nang Gresik. Untuk Gresik diyani disanggupi, ya kon mulya dhisik. Berkuda dari Gresik menuju ke Blambangan Banyuwangi. Tiba-tiba sampai di Banyuwangi, Blambangan, di sana sudah ada pesta pernikahannya Maulana Ishaq dengan Nyai Sekar Dadu. Nyai Sekar Dadu wis waras, Maulana Ishaq ning kono sing numpak jaran iki durung tutuk. Durung tutuk. Nah, akhirnya dengan
tidak dengan dakwah ilmu, tapi dengan pengobatan di Blambangan. Akhirnya hampir 80% penduduk kerajaan Blambangan yang tadinya Hindu itu masuk Islam. Tapi krono saking syiriknya, saking irinya Patih sing jenenge Bajul Sengara ini akhirnya mempengaruhi ini. Akhirnya ceritanya lahirlah anak laki-laki, kemudian dibuang ke laut. Dibuang ke laut saja nih gak dibuang, Pak. Ceritanya nggak koyok Nabi Musa yang dimasukkan peti kemudian dikintirno kali mboten. Tetapi ketemu dengan nelayan ini dari Gresik. Sejarahane jenenge Nyai Ageng Binatih mantun ngoten dibeto wangsul numpak perahu tekong Banyuwangi nang Gresik, dibesarkan oleh Nyai Ageng Binatih, diarani Pangeran Samudra. Asale jenenge Raden Paku dadi Pangeran Samudra. Umur 7 tahun mondok teng Ampel dadi muridé Mbah Ampel, diarani Mbah Ampel Syekh Ainul Yakin. Syekh Ainul Yakin. Mantun ngoten melok mulang wis besar dewasa. Nek mulang niku sembahyang maghrib ana ning Masjid Giri. Jenenge Sunan Giri. Tapi mulang mari Isa iku wis tutuk ngampel. Tutuk ngampel. Numpak apa? Mboten sumerap. Nah niku wali. Nah, dengan pengobatan jenengan punya satu karunia Allah dalam bentuk pengobatan. Wong loro iku ya butuhe waras. Bahkan orang sakit itu mengalami masa ketakutan, bukan kekhawatiran. Ketakutan apa? Takut apa, Pak? Wedi apa? Nah? Ini apa, Pak? Wedi mati. Sehingga ada kalau pihak orang lain yang memberikan pengobatan kepada orang yang sakit, kemudian biidznillah kelawan izin Gusti Allah waras, wong iki matur suwune ku luar lah. Inilah dakwah. Kalau ngomong dakwah itu macam-macam sarannya apa. Nah, dakwah inilah yang memang menjadi sebuah kewajiban kita masing-masing pribadi. Dengan apa panjenengan bisa nek gak iso diturunno skalae nang keluarga, suami nuturi istri, nuturi anak-anak, itu dakwah. Dan dakwah ini harus dibarengi dengan apa? Dengan amal. Sampean gedabrus ngomong nek gak cocok karo lakune, ya kan? Kelakuane yang pertama, sing ngeru sampean, sing ngeru pasti gak percaya sampean. Alah ngomong gedabrus, gak cocok. Makanya kemudian banyak orang itu berhasil di luar kampungnya. Kenging napa kok ngoten? Kula asli nganti ku masuk Kabupaten Gresik. Cilikan kula niki bakal nyolongan, Pak. Ana wong nandur timun ngono sak deret sak galengan ngono tak entekno niku nate. Tianging muring-muring tengah bab kula, mek kanca-kanca kula gawe ring kabeh. Nah, ketika mondok di kampung itu pasti ada kiai besar-besar. Jadi rasa itu untuk dakwah di kampung halaman itu, ya jawabannya kiai kon mondok pirang tahun leh? Pun 10 tahun. Nah, nek mondok 10 tahun paling ya iso masak tok. Paling iso ngliwet tok jadi deh. 10 tahun di sini. Nah, akhirnya apa? Pindahlah ke daerah yang lain. Di daerah yang lain kemudian orang tidak kenal kita, latar belakang kita itu tidak tahu. Ya, manggen teng Sitokare kula 6 bulan dadi ketua takmir kula. Imami sholat mantun ngoten rapat 6 bulan pilihan ketua takmir dadi ketua takmir sampai 14 tahun mboten diganti. Ketua takmir gak ono sing gelem ganti.
Karena apa? Nggak ada yang tahu mereka kecil saya ini dan segala macam. Nah, sehingga antara amal, contoh, teladan itu mutlak dibutuhkan. Harus sinkron antara ilmu dengan amal. Kira-kira Pak, nek kiai di ngongkon sedekah niku wajar napa mboten? Wajar napa mboten? Tapi nek kiai ini di ngongkon sedekah angel apa gampang? Jadi, nah ini gak sinkronnya ilmu sama amal. Pokoknya ono tarian kampung iku pakai santri nih, angel. Mesti angel. Iki bangun masjid. Sosorane iki ngene nih. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Loh, dijak tarian bangun sosorane masjid qala Allah Ta'ala karena nyantri. Tapi nek gak ngerti dalile langsung sinkron. Aku wingi krungu rek teko kiai kok dawuh nek ngene iki keutamaane luar mambana masjidan fid dunya, sapa wonge sing bangun masjid ana ning donya banallahu baitan fil jannah, bakalan dibangunno karo Gusti Allah oma ning surga. Nek bangun masjid ning donya krana Gusti Allah bakalan dibangunno Gusti Allah oma ning surga. Wis krungu situk hadis iku tok gampang metune. Sret. Emang ngono sih. Krungu tok gak apal padahal iku. Tapi enteng metune. Mangane tarian kula niki wis ngalami masyaallah perumahan nggih nate kampung nate kumpulan kiai-kiai nggih nate. Pokoke nek ade iso dalil tambahi wu dijak sedekah. Nah, ini berbahaya. Nah, itu dakwah. Kemudian dakwah itu tujuannya apa? Menunjukkan apa? Petunjuk. Petunjuk itu milik Allah, hidayah itu milik Allah. Siapapun tidak bisa memberikan hidayah kecuali Allah. Zaman pamannya Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pada saat sakaratul maut, pamannya namanya sinten? Abu Thalib. Sakaratul maut pun badhe sedo, ditangisi kali Kanjeng Nabi. Ayo paman, ucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, agar engkau terbebas dari api neraka. Ngoten nih, Kanjeng Nabi nangisi, Pak. Masya Allah. Lho ngoten niku ditegur kali Gusti Allah sampai mudun ayat. Turun ayat Al-Qur'an. Innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, sak temene awakmu iku ora iso ngekei petunjuk hidayah walaupun kepada orang yang engkau cintai sekalipun. Mamanya Abu Thalib itu sangat beliau cintai. Tidak bisa kau berikan petunjuk. Walakinallaha, akan tetapi Allah yahdi may yasha, yang akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang dikehendakinya. Loh, itu hidayah. Nah, anangnya hidayah. Maknanya hidayah itu Quran. Sebab petunjuk itu adalah Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kan gitu? Hudallin nasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin. Petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi petunjuk hidayah itu adalah Al-Qur'an. Nah, Al-Quran itu bisa menjadi petunjuk nek diwaca. Nomor 1 nih, kalau mulai jempol nih, mutlak harus dibaca. Nomor 2 diapalno.
Maca tok niki pun ana ilmune. Makharijul huruf. Makhraj hurufe kudu bener. Ha mbek kha siji. Kaf qaf siji. Nek sinaune rada kasep ya rada angel. Ya. Qaqa waliqaqna minal muqni waliqana a'a wali'ana minal mu'ni wali'ana. Belajari ngoten makharijul huruf niku. Ya. Fafa walifafna minal mufni walifana. Ya Allah. Angkane nek wis ketuween sinau Al-Fatihah, Al-Fatihah. Ngoten ya? Singkatan lah ngoten, Al-Fatihah. Karena sulit lidahnya ini harus mulai dari kecil belajar baca. Belum tajwid. Nun mati ketemu fa namanya ikhfa. Nun mati atau tanwin ketemu ya idgham bi gunnah. Loh, itu tata caranya ada mat saja ada 13 mat. Ya. Mat tabi'i, mat jaiz munfasil. Banyak ilmunya baca ini. Nah TPQ ono mung kanggo arek TK karo arek SD. Rungono iki. Ngono ya. Ya. Gak ono TPQ manula ngono gak ono. Wonten teng mriki. Wonten, Mbah. Ayo sampean pikir lagi, ya kan? Hidayah dimulai dari baca. Karena hidayah itu adalah Al-Qur'an. Betul? Nah baca munggu enak biyen cilik iku sinau jenengan ono sing pendidikannya S1, S2, S3. Ya. Diakui atau tidak diakui, sadar atau tidak sadar, pelajaran mulai SD sampai S2, S3 iku mau sing eling pirang persen. Sing kanggo pirang persen. Jenengan sarjana napa, Pak? Sarjana elektro, iya kan? Sing eling pelajarannya apa? 5%. 5%. Tondone ilmu gak manfaat iku lali. Terus gak ono kanggone. Iku tanda ilmu tidak manfaat. Tapi nek sampean kecilik biyen belajar alif, ba, ta, alif fathah, alif kasroi, alif dhama'u, a, i, u, anakum, ainakum, inakum, aunakum, unakum. Lah ngoten sih. Sampai saiki eling. Leres ngoten. Jadi sing manfaat iku Quran apa ilmu yang manfaat. Nah, tapi bukan berarti kemudian kalau sudah kasep iku salah wis kadung kasep. Lah apa nek belajar-belajar maneh. Wis melo ae, gandol ae. Gandol sapa? Gandol apa taat. Enake dhewe iki jenenge. Sing digandoli ku abot. Penumpang iku nek akeh muatane iku ya abot. Iya kan? Wajib tetap harus belajar dan tidak saya temukan kecuali di Al-Falah Surabaya. Itu TPQ belajar membaca Al-Quran yang ada program orang dewasa, remaja, dewasa, orang tua, bahkan kakek-kakek, nenek-nenek sinau Quran. Buna. Ini jangan pikirakan Pak Takmir nggih. Ayo no. Ngono iki. Nomor kali Al-Quran itu bisa menjadi hidayah menawi kula lan panjenengan sedaya iku apal wis wacane genah apal ya mono yamene apale kul ya ayyuhal kafirun kul huwallahu ahad lur iku tok ya pokoke sembayang koyokane otomatis nek ada sembayang dhewe iku sampeyan sembayang sunah qobliyah ba'diyah sembayang di rumah munfarid atau sembahyang ijen di omah mesti rakaat pertama mari Fatihah qul ya ayyuhal kafirun mari rakaat kedua mari Al-Fatihah qul huwallahu ahad apa otomatis mari ngono pas ngimami magrib ke omah anake
Putrane bapak niki SD sabilillah, apal juz 30. Apal. Bapak ngimami kul ya ayyuhal kafirun barek kulhu terus. Marane Pak, kok kul ya ayyuhal kafirun sama kulhu terus? Oh, papa favorit betul sama dua surat itu. Padahal gak ngerti liyane, gak apal liyane. Lho ngoten. Makanya kemudian pendidikan ini harus diatur. Kalau pendidikan tidak ada Qur'annya pada anak panjenengan, jenengan harus mikir. Sebab ini ilmu yang kebawa terus ya sampai tua. Sak mene-mene iki sinau landep. Ngapalno iku landep. Sampean ngapalno mungser. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana mari. Ayat Al-Qur'an itu ada modelnya seperti itu, putar-putar. Kalau jenengan enggak membiasakan murojaah, membaca, maka menghafal akan jadi sulit. Ngaten nggih. Tapi walaupun apal Quran, nek ngimami traweh ojo gawe Al-Baqarah. Ojo gawe surat sing kepelayu sapa? Makmume kepelayu. Wis pokoke alhaqumut takasur sampai tabat iku wis sedengan iku. Ya, tapi ngono-ngono yo akeh. Wong ngono ngimami alhaqumut takasur sampai tabat wis ngeper kok. Ayo. Sak komplek iki, sak komplek. Kinten-kinten sing iso ngimami iki wong pira? Sing wani lah. Artinya memenuhi syarat ngimami. Dikit saja. Giliran wong gak ono, lak sorong-sorongan. Ono ae lah. Ayo. Ayo Pak, maju Pak. Begitu akhirnya gitu. Sehingga tidak sedikit masjid akhirnya soyo tekan jobo. Lantas pendirian masjid di tempat ini, kalau kita tidak mengkader yang seperti itu, kelanjutannya kayak apa masjid ini? Ngoten lho jenengan pikiraken niku. Meneh sing imami masjid iki lho sapa? Mosok tekan jobo terus. Ya Allah. Nah, kudu hafal, Pak. Hafal. Mun nek wis iso maca, Mas ya, hafal. Hafal juz amma enggak? Sampun. Apa? Luar biasa. Terus diasah. Nek wis juz amma langsung ojo surat Al-Baqarah sik, ngapalno iku mari juz amma mari. Harus gawe jimat sik, jimat Quran. Jimate iku Yasin. Ngono Mas ya. Nek mari surat Al-Baqarah mari kudu nang Yasin, Dik. Mari Yasin tabarok. Tabarakalladzi biyadihi mulku, surat Al-Mulk. Mari tabarok surat Ar-Rahman sing diwaca iki lho. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Itu. Terus yang keempat adalah surat Al-Waqiah. Iki supaya apa? Menggane ngono digawe jimat ngapal surat Al-Baqarah. Sebab kok nek wis masuk surat Al-Baqarah, tawa warung juz setengah niku sak surat. 2 juz setengah. Subhanallah. Ngeten. Jadi nomor 1 apa tadi? Baca. Nah, ketika membaca Al-Qur'an, hati akan menjadi tenang. Wis kalau mau maca Qur'an tenang, wong ngapalno Qur'an tambah tenang maneh. Iya, mek sepeda motoran iso ndres Qur'ane, apalane. Iya enggak? Saiki wong numpak sepeda motor kupinge iku ono iki napa jenenge? Earphone-nya nyetel lagu-lagu. Gawe apa kok oleh ganjaran? Iya kan? Sholawatan deres Quran itu sip. Dan kalau hafal bisa dilakukan di mana saja kecuali di tempat-tempat yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya kita membaca Al-Quran. Dalam keadaan kita tidak punya wudhu, tidak ada masalah karena kita nggak pegang mushaf, tidak pegang Quran. Ya, walaupun nggak ada wudhu, bocor. Lebih afdal punya wudhu. Nah, mantun ngoten nomor 3 mari diapalno harus
pahami isinya. Loh. Hudal linnasi wa bayyinati minal huda, hudal lil muttaqin. Iku harus paham sampean dikongkon ngulon-ngulon. Quran iku bahasa Arab. Awak dhewe bahasane wong Indonesia, takdire Gusti Allah Indonesia, wong Jawa bahasane bahasa Indonesia ya basa Jawa. Ya, Quran bahasa Arab. Quran ngangkon ngulon sampean enggak paham, sampean ngetan. Kepethuk to ngoten. Ngoten lho. Lah niki kudu ana guru. Makanya kemudian ilmunya tafsirul Quran. Ilmu tafsir Al-Quran tambah ruwet maneh. Harus belajar sama orang yang ngajari majelis tafsir Al-Quran. Majelis kula tafsir wonten griya. Setiap Senin malam setelah mantun Isya tafsir Jalalain niku tafsir. Nek cidek kene pondok teng pondok sakine umum orang-orang kampung Sungon niku ngaji tafsir teng niku. Selasa malam habis Isya sama santri. Sakniki santrine urung balik ya. Prei ya. Di rumah juga belum saya mulai lagi. Jadi ayat per ayat, kata per kata bahkan itu dikupas. Karena apa? Banyak orang terpacu lapo sinau tafsir wong terjemahane Quran ono. Keliru kabeh. Quran diterjemahkan itu secara tekstual. Teks yang diterjemahkan. Tetapi kontekstualnya harus dijelaskan sama ahli tafsir. Substansinya apa ini? Nah, kalau mboten merujuk kepada ilmu tafsir, oh ayat ini mengandung hukum. Oh ayat ini mengandung perintah. Perintah apa? Perintah wajib, perintah sunnah. Ya. Seperti itu Quran, Pak. Dan Quran ini ditafsirkan dengan menggunakan hadis. Ketemu kabeh tadi ini. Karena support untuk menjelaskan ayat Al-Quran ini, pengajarnya itu harus ngerti ilmu macam-macam. Termasuk ilmu hadis, nahwu, sorofnya, kemudian balaghah, mantek. Nah, sehingga menjelaskannya dengan menukil, gak oleh nafsiri sendiri, menafsirkan Quran sesuai dengan pikiran karpe diri, tetapi bagaimana merujuk dari kitab-kitab tafsir. Kalau nggak ada kitab tafsir niku rolas kitab. Setunggal niku satu judul, katakanlah kitab tafsir sing aran Imam Qurtubi. Niku sak meter lebih nek dijaiten. Tulisan Arab tok. Tulisan Arab bukan terjemahan. Tulisan Arab tok cilik-cilik. Ya. Nah, ketika saya baca tafsirnya ini, ayat ini, surat ini, saya harus buka semua ayat itu menurut ahli tafsir Ibnu Arabi, Tabari, ya. Kemudian Al-Munir, tafsir Al-Munir, tafsir Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, terus tafsir apa lagi? Baghawi, terus tafsir Tantawi Jauhari. Jadi kitab tafsirnya, oh menurut ini begini, menurut ini begini, menurut ini. Nah, itu yang disampaikan. Kita tidak menerangkan sesuai dengan keinginan kita sendiri. Tambah angel apa tambah gampang? Tutuk nang mboten. Ngaji tafsir kula teng pundi-pundi. Rumiyin mulai nom-noman. Mulai mondok sampai kuliah, sampai kerja, tetap saya ngaji tafsir. Tapi satu pun kitab tafsir tidak ada yang bisa saya khatamkan. Krana napa? Sing mulang mati dhisik. Sing mulang kiyaine kapundhut amarene kana kelanjutane. Iku ngaji tafsir. Akhirnya belajar sendiri. Ya alhamdulillah sono dasare titik-titik sehingga bisa belajar sendiri. Lebih sulit. Nah, ketika sudah paham, baca, hafal, paham, baru diamalkan. Baru
diamalkan yang dipahami tadi. Pun contoh misalnya ini, fangkihu tobalakum minan nisa, ya, beruntung kamu yang menikahi perempuan. Piro masna loro, wasulasa utawa telu, waruba'a utawa papat, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Nek awakmu ora iso adil siji ae. Nah, satu ayat ini kalau dikupas dari sisi ilmu balaghah, ilmu nahwu, ilmu shorof, masya Allah. Nek ana wawu iku biasa atof, kata sambung. Ya. Nek atofnya iki mbok arani jumlah, berarti loro ditambah telu ditambah papat. Jadi keliru tadi nih gitu loh. Keliru. Nah, keliru. Jadi 10. Padahal atof yang di sini itu bermakna au, wa sulasa, wa ruba'a. Itu bermakna au, artinya atofnya itu atof takhir, atof pilihan. Kon nikah loro oleh, kon nikah telu oleh, bener. Kon nikah papat bener. Nek ora adil siji ae. Wa in, lho ono wa in. Lan lamun khiftum khawatir awakmu kabeh alla ta'dilu ora iso adil. Ono in ini hanya perlu syaratnya dijawab qaul, gak pembuktian. Oh, rabi siji nek adil iku nek gak dibuktekno loro ya ora iso, kudu loro dhisik. Gak ngono, maknane in itu jikalau ini hanya perlu jawab lisan, ya saya siap adil, selesai, gak perlu dibukti-buktikan. Nek sampean sinau ngoten. Ilmu lafat huruf, contohnya Allah haramallahu lahmul khinzir, Allah mengharamkan daging celeng, Pak. Khinzir itu celeng. Ono enggak lafaz haramallahu lahmul qalbi, Allah mengharamkan daging anjing, ada enggak? Kalau jenengan tekstual, loh, ayatnya lo tertulis lahmul khinzir, daging celeng atau daging babi. Jadi dagingnya anjing itu halal, nggak ada tulisannya. Bahaya no mboten, Mbah? Bahaya. Nang wong tua, orang tua, larangannya wala taqul lahuma uffin. Janganlah kamu berbicara uff kepada kedua orang tuamu. Oh, nek ngono makku tak tempeli nggak apa-apa, asal aku nggak ngomong keliru kabeh no ngoten iki. Makanya harus merujuk para ahli tafsir yang paham ilmu balaghah, paham ilmu lafat, paham ilmu alat, paham ilmu mantek dan ilmu segala macam yang dibutuhkan. Beliau-beliau itu menafsirkan Al-Qur'an sehingga kula lan panjenengan sedaya paham. Wis ta, nek umur sakmene baru belajar tafsir, insyaallah gak khatam. Insyaallah gak khatam. Kedisian apa? Isiku. Kula belajar tafsir niku mulai jenjang aliyah. Sudah belajar tafsir. Ngantos tuwa ngeten iki umur 55 ini, gak ono sing khatam situ-situ. Tapi enggak apa-apa. Terus saja belajar. Allah akan lihat usaha kita, himmah kita, semangat kita. Ngoten. Nah, nek awak dhewe gak belajar ya kata nggak ngerti. Yang Quran ini nggak bahasa Arab. Bahasa Arab ono tekstual, ono kontekstual. Sedangkan tafsir itu mengandung petunjuk yang jelas. Pun nek petunjuknya jelas, Masya Allah,
Ya kan? Inilah jalan hidup. Mari dia tafsirkan, diamalkan, mari diamalno, diajarkan. Mulai hitung. Baca, nomor loro napa? Apal, nomor telu paham, nomor 4 amal, nomor 5 diulangno. Itu Quran baru 100% menjadi petunjuk. Itu Quran baru 100% tamam, sempurna, jadi petunjuk. Hudal linnas, hudal lil muttaqin. Kalau 5 fungsi Al-Quran ini kita baru pinter dengan siji apa loro? Moco arang-arang, apal gak blas, ya. Yes iku wae, iya kan? Paham? Apa nih sing paham? Iya, ngamalno iki mbuh ana dasare Quran ayate opo gak ngerti aku. Mulang, wah gak tau blas. Limo-limone gak. Sampeyan maca tok lho satu di antara 5. Iku maca tok. Nek digawe rata-rata proporsional 1 dari 5 itu berapa persen? 20. Jadi petunjuknya itu nek digawe rata-rata baru 20% dari 100%. Jenengan merasakan begini enggak? Aku iki lho nek gak rene ibadah sembahyang ya tak lakoni. Poso Ramadan tak lakoni, sedekah ya wis, ya silaturahim ya wis. Tapi awak dhewe kok jembret ae. Sebab petunjuknya tidak disempurnakan. Masalah ono ae sampai kemudian ngerso nang Gusti Allah tuh sapa Gusti kula niki kok panjenengan maringi ujian ngeten iki. Quran tadi yang jadi petunjuk jalan kehidupan dunia kita, akhirat kita tidak kita jalankan. Itu huda. Kalau Allah kemudian mengatakan sendiri dalam Al-Quran, ya yahdi may yasha, dan aku berikan petunjuk kepada orang yang aku pilih. Berarti sampean ini butuh dipilih Gusti, tapi hidayah marono sampean krungu ngene wis salah dipilih Gusti Allah. Alhamdulillah gak dipilih ya wis apa menyen gak dipilih ngono lho. Ya harus gak apa-apa, goblok salah wasi gak apa-apa. Mboten asal hidayah itu harus diketuk, disambut. Umpamane ngeten. Niki ruangan tertutup rapat, hanya ada satu pintu, tembok tok, satu pintu, gelap pun. Di dalam ini gelap. Jenengan yakin di dalam itu ada orangnya? Ada orangnya. Nah, jenengan butuh karo wong iku. Karena kita butuh orang itu, rumah ini gelap, jenengan yakin orang itu ada di dalam sini, apa yang jenengan lakukan? Ini bangunan lawangnya situ. Sampeyan goleki dhisik apa? Tembok apa lawang? Tembok napa lawang? Lawang kan? Iya kan? Lawang. Itu namanya pintu hidayah. Lah sering saya krungu pintu. Sampeyan kudu teko nang ngarepe lawang itu. Kok ngarepe lawang iku mau lapo? Ketuk pintu hidayah ini. Ojo meneng assalamualaikum. Assalamualaikum. Meneng kalau jawaban. Sampeyan harus ketuk terus. Sedino gak dibuka no. Sampeyan balik gak? Nyengkre no mboten? Mulai esuk sampeyan sore sampeyan assalamualaikum. Terus sampeyan ngalih no mboten? Padahal butuh temen karo wong sing jero iki. Ga ono sing iso ditakoki maneh kejaba wong sing jero iki. Sampeyan ngalih no mboten sedina? Umume ngalih ya iki sing dadi masalah. Umume iku ngalih, sedina gak dibukakno. Rong dino gak dibukakno, seminggu ketuk terus. Pak, kula, assalamualaikum. Pak, kula. Sing melas. Pak, kula.
Allah. Kira-kira sing jero suwe-suwe apa? Sakno arek. Allah Subhanahu wa taala dengan Rahman Rahimnya seperti itu. Lebih dengan Rahman Rahim. Ya Allah, arek iki sembayang mulai cilik sampai tua gak kusuk-kusuk. Ya, tapi sembayang ae. Poso ya gak beneh. Ya kan blakrak nandi-nandi, ya ta, meripati jelalatan nonton apa ae. Tapi ya tetep poso ae. Padahal krungu lho kamin shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas. Banyak orang yang puasa dia tidak mendapatkan pahala dari puasanya kecuali lapar, dan banyak orang yang melakukan sholat dia tidak mendapatkan pahala sholatnya kecuali capek. Banyak. Karena sholat yang wusul diterima oleh Allah adalah sholat yang khusyuk. Tapi awak dhewe gak ngrumani khusyuk, poso ya ngono, ya, gak tahu iso ngrumangsani tumaknina, haji tambah nemen. Nemene napa nek haji niku, Pak? Muncul riaknya, cerita-cerita. Wingan karepe Ka'bah aku desekan sampai wong tak sikut ngene. Yo, sampai aku iso nyium Hajar Aswad. Bangga. Hah? Ngono diceritakan. Nah, bagaimana ini bisa wusul tapi kita tetap saja ke Mekah. Lagi nek iso ben taun umroh, ben taun haji. Loh, keinginan seperti itu. Itu artinya kita tidak bergerak pindah dari depan pintu itu untuk mengetuk pintu hidayah. Suwe-suwe Gusti Allah sakno sowan kan mengguri lestari lho, kecilik salat sampai tua kaya ngono. Bisa ning ngrasakno khusyuk gak blas, wis gak apa-apa. Buka hidayah salat. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Allah benamkan di dalam dadanya. Sungguh beruntung orang-orang yang mukmin, orang-orang yang beriman. Siapa mereka? Orang yang salatnya benamkan di hati. Bisa nih sok ngramangsani mbaya Gusti Allah. Ini hidayah. Paham, Pak? Kalau Allah benamkan Quran ayatnya itu dalam dada kita, maka itu namanya hidayah. Khusyuk angel apa gampang? Angel apa gampang? Nek bukan hidayah. Tapi kalau Allah yang menginginkan kita khusyuk dengan memberikan petunjuk atau hidayah, jadi mudah. Tidak ada yang sulit bagi Allah. Ikhlas gampang apa angel? Kalau Allah kemudian benamkan ayat ikhlas, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Ini ayat ikhlas dibenamkan, jadi kita ikhlas, gak tahu cerita-cerita ya. Loh, ini mari haji, alhamdulillah, alhamdulillah. Semua dakwah. Ini haji, iya rek wong awak dhewe nyelengi kok. Ada wis serusak. Iya kan? Anu ya. Masjid nggonmu iku saiki yo anu rame yo kegiatane. Oh, siapa dulu ketua takmirnya? Biyanya kan apa-apa, masjid itu sepi. Sejawat dhewe dadi ketua takmir. Ya, pero masjid iku. Ya. Ikhlas napa mboten ngeten iki? La ilaha illallah, ya Allah. Tapi kalau Allah benamkan ayat Al-Quran di dalam dada kita, maka ikhlas jadi gampang. Sabar gampang apa angel, Pak? Apa mana ngantri? Ngantri bangku kopi pisan, emosi sampean. Sing duwe gak ono iki. Loh, angel kabeh dikudo masalah ini, sabar, ngomong gampang. Nah ono konco kena ujian, sabar ya. Sabar ya. Sabar ya, sabar. Enteng iki. Awakmu dhewe sing kena. Ayo nek gak adem panas kon.
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sulit, tapi kalau Allah kemudian kasih kita wasbiru, sabiru warabitu. Ya, sabiru wasabiru warabitu. Sabarlah dan kuatkan kesabaranmu. Dibenar innallaha ma'as sabirin. Sungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang dibenamkan ayat itu dalam dada kita. Sabar tadi gampang. Tempeling wong lo, mana ta? Anak mau ngutang gak nyaur, ya gak ngamuk. Apa? Kabeh sing duwe Gusti Allah. Engko nek disauri wayahe lak wayahe. Tagihin enggak. Wong utang maneh digawani yon. Diutangi. Saged, Pak. Ya Allah. Nah, ini hidayah. Nah, ketika Allah kemudian welas kepada kita yang di depan pintu karena kita tidak berhenti-berhenti mengetuk pintu hidayah, dengan sholat kita walaupun tidak khusyuk, dengan puasa kita walaupun nggak tumak ninah, dengan haji kita walaupun masih riak, dengan apa lagi? Dengan zakat kita walaupun nggak ikhlas, tuh kan? Terus kita ketuk. Akhirnya dengan Rahman Rahimnya Allah, welas asih Gusti Allah sakno arek iki tak bukakno. Sret, pintu hidayah kemudian dibuka. Sik peteng dedet. Gelap. Masuk ini sing kompen goleki apa? Supaya ketok sebarang kali ri. Saklar. Lampu ini jelas ndukur, Mas. Lampu ini ndukur. Digoleki ceklekane. Iya kan? Ceklekane digoleki. Diraba-raba ketemu kayak klak. Ini loh memahami Quran. Jadi sampai kursi nek kono. Kamar mandi nek kono. Kamar tidur nek kono. Terus nek wis ketok jamblang kursi digawe adus apa digawe lungguh? Iku amal. Kursi ya lungguh ngono. Kamar mandi gawe nadus, kamar tidur gono turu. Itu amalnya. Mbak Jamin, Mbak. Ya, ilustrasi itu mudah ya. Menggambarkan hidayah. Nek nggak ketok pintu nggak bakalan dapat hidayah. Ujuk-ujuk ngono. Enggak. Nah, ini nanti akan penjelasannya wadilalata alal khair. Itu tadi hidayah tok. Bayangkan Pak, saya baca matan ini 3 baris, kita ngaji sekali ngaji baru dapat al-huda. Ngene jaman ngenteni khatam. Wis ta lah disian di sing berangkat dhisik pokoke. Sing berangkat dhisik biasa murid-e. Gurune kari-kari ae. Lah, begitu Pak ya. Tapi sampean harus jelas, paham. Jadi Quran itu hidayah. Ketika kita bicara hidayah, ingat itu akan jadi hidayah kalau itu kita lakukan dengan berapa poin? 5. Baca, hafal, pahami, amalkan, ajarkan. Dan ilustrasi proporsional 20% tadi itu mau gampang-gampangan. Orang jenengan itu ngaji tafsir ya, tafsir Al-Quran 1 ayat, asale gak paham, duduk, terus ngaji 1 ayat jadi paham. 1 ayat tok nih ya. Jenengan paham akhirnya, ya Allah, alhamdulillah tadi ngaji mantep aku penjelasannya ayat iki, surat iki, ayat sekian, ini. Jenengan keluar dari majelis itu pahalanya sama dengan menghatamkan 1000 kali Al-Quran. Kira-kira iso diproporsionalkan mboten? Mboten kan? Mboten. Jaro sing ngitung Gusti Allah. Iya kan? Tapi nek kayak gampang-gampangan ono 5, nek sampean nglakoni siji 20%, berarti hidayahe mek 20%. Handphone ngono sinyal kuat apa sinyal lemah iki? Lobet iki ngono lho. Sinyal lemah. Ngoten.
Terus inilah kalau kita mengharap Allah dengan hidayah itu dengan seperti itu mengetuknya. Inilah tauhid. Inilah tauhid. Hidayah milik Rasulullah saja tidak bisa memberikan hidayah kepada pamannya Abu Thalib sampai ditegur turun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Itulah teguran Allah. Sebenarnya teguran karena saking cinta Rasulullah sudah tahu bahwa tidak akan bisa, tetapi tetap diminta beliau. Mudah-mudahan yang kita harap ini hidayah. Nanti kita akan lanjutkan, mudah-mudahan bisa istiqomah. Ini biar ngajine sedok lumayan akeh, krono prei suwe. Jemrotol di mana? Nanti diumumkan Pak Yono ya. Undang-undang ini biar iya sing mulangi ya semangat nek wong akeh ngono. Ibu-ibu dulu ada, sekarang enggak ada. Ini kan. Jadi yang biar semangat. Jadi ngaji lagi nanti tanggal berapa Pak Yono? Tanggal 19 ya. Nanti akan kita teruskan. Sebetulnya bahasan hidayah ini bahasan yang harus detail, yang harus ini saya rasa perlu saya tambahi supaya jenengan lebih gamblang nanti di tanggal 19 insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Maulaya shalli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal awali muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ya Allah ilman nafi'a ya Allah ilman nafi'a wa amalan sholihan mutaqabbala Rabbi zidna ilma wa alhiqna bis sholihin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuhaffiduna bihal Qur'an tuhaffiduna bihal Qur'an ya Allah tuhaffiduna bihal Qur'an wa tufahhimuna minhul ayat wa tufahhimuna minhul ayat ya Allah tufahhimuna minhul ayat Rabbana ya ilahana qad ataitana minal mulki wa 'allamtana min ta'wil ahadis wa fahimna fi ilmikal laduni ya Allah wa fahimna fi ilmikal laduni ya Allah wa fahimna fi ilmikal laduni ya Allah sa'ibna bi ibadikas sholihin wal abdali was siddiqin waj'alna minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar.